الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Веза а, сийлахь а волчу Дала Шега кхайкхар а, Шега дехар а, иза бусулба адамана, Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «الدعاء سلاح المؤمن», Делах тешаш волчунна герз иза доӀа ду аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу доӀано ша доӀа деш хилча, тӀедоьссина долчу хӀуманна, дуссур долчу хӀуманна, оцунна пайденна хуьлу иза. Халонаш, баланаш ахь Деле доьхуш хилча, доӀанаш деш хилча, оцу доӀанца баланаш, халонаш, уьш дӀаойу. ТӀаккха и доӀа ша халоно а, гаттоно а хьовзийнарг, иза ша Деле товжа агӀо бу иза, хӀунда аьлча бусулба, тӀаккха дуьнен чу кхоьллинчхьана кхалхарца. ТӀаккха Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «إن المؤمن لا يزال بالبلاء حتى يلقى الله وما عليه من خطيئة». Бакъалла а Делах тешаш волчух, Делах тешаш хилла волу стаг, цунах хьерчаш болу бала и дӀахедар бац, дуьнен чу ваьллачхьана кхалхарца. ТӀаккха дуьнен чу хьо ваьллачхьана кхалхарца, дӀакхалхалц хьох хьерчаш йолу бала дӀаболуш бац. ТӀаккха и бала хьуна хьайн дегӀехь ца дезаш долу хӀума хьакхадаларца, хьайн доьзалехь хьуна ца дезаш долу хӀума хьакхадаларца, иштта хьайн даьхнехь хьуна ца дезаш хилла долу хӀума хьакхадаларца, иштта бу и баланаш. ТӀаккха и баланаш Дала Шен лайна хьерчор бац, уьш биссор бац ийман чу волчунна, вала а велла, и шена дуьхьал вогӀучу дийнахь, и баланаш цо лара бахьана долуш, уьш Делера буй хууш, собаре чекхваларна, и шена дуьхьал вогӀучу хенахь къинойн моданах цӀанвина, литтина деши санна, и шена дуьхьал хӀоттийтархьама бен, Дала оцу баланашца ийман чохь верг зуьйш вац. Ткъа веза а, сийлахь хилла волчу Дала Шен сийлахь хилла долу Къуръан чу Дала: أستعيذ بالله، وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Веза а, сийлахь хилла волчу Дала ийман ахӀлу кхойкху олуш долу дош, шен маттехула лелаш хилла долу дош, иза нийсаниг, бакъдерг лелийтарца. И дош маттехула лелаш долу нийсаниг, бакъдерг лелча, тӀаккха Дала бекхам бо, и бекхам хӀун бу аьлча, и шен маттехула нийсаниг, бакъдерг лелаш волчунна болх табийр бу цо дуьненахь хин болу, эхартахь хин болу, Делаца йолу юкъаметтиг нисло цунна, цул тӀаьхьа Дала гечдо цунна. ТӀаккха Далла, элчанна а ша муьтӀахь хилларг, и баккъалла а боккхачу толаме ша кхаьчнарг ву боху веза а, сийлахь хилла волчу Дала. ТӀаккха элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь Дала до: إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء. Баккъалла а доӀано шех пайда хуьлу, оцу доӀанах пайда хуьлу баккъалла а, хьуна тӀедоьссина долчу хьолана, дуссур долчу хьолана. Цундела, хӀай Делан лайш, Деле доӀанаш делаш аьлла, Дала доккху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь, хӀунда аьлча оцу доӀано деш долу, тӀаккха болх, оцо беш болу болх, цунах хуьлуш долу беркат, оцо иза доккха долу дела, иза Далла гергахь, Элчано ма аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шега доьхург Далла дукха веза боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, веза а, сийлахь а волуш Далла. Шега ца доьхучунна оьгӀазло йо боху Дала. ТӀаккха веза а, сийлахь а волуш Дала шен сийлахь долу Къуръан чу Дала ду, أستعيذ بالله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون, боху Дала, бакъ ву Дела шен дашехь. ХӀай шен элча, Дала ша къинхетам бахийтина маьрша витийла иза, хьоьга хаттахь шен лайш ша мичахь ву аьлла, ша герга ву алахь цаьрга. Хьан син пхеналла хьуна герга ву-кх хьо кхоьллина Дела. Хьан син пхеналла хьуна Дела уллехь хилча, герга хилча. Шега дехнарг ша луш ву алахь цаьрга. Ахь Деле дехначунна Дала хьуна жоп луш ду. Жоп ца луш доӀа дуьтуш дац. Бусалбано дина хила долу доӀа, и жоп доцуш цхьа а дац. Делахь цхьадерг, ахь доӀа ма диннехь, ахь юьхь куьйгаш хьакха ма ваьллинехь, жоп луш сихо йолуш ду, цхьадерг жима тӀаьхьатеттина жоп луш ду, цхьадерг кхана догӀу долчу къематдийнахь хьуна ахь дина долчу доӀана бекхам цигахь карор болуш бу. Веза а, сийлахь хила волуш Далла ша дуьхьал хӀоьттича, лай ваха а вахана, вала а велла, оцу кхана догӀу долчу къематдийнахь вала а вина, оцу терзан улле дӀахӀоттийча, шен Ӏамалийн тептар хьадуьлча, оцу тӀехь ша ца йина Ӏамалш гур ю цунна яккхий, еза. Далла гергахь сийлахь. Эр ду лайно: «Везан Дела, хӀара Ӏамалш аса йина ма яц, хӀорш суна мичара евлла?» Ахь дуьнен чохь шега деха а доьхуш, шега кхайкха а кхойкхуш, ахь шега дина долу доӀанаш ду хӀорш. ХӀокхарна ша хьуна бина болу кечам бу хӀара, бекхам бу хӀара, аьлча, лайно эр ду: «Везан Дела, дуьнен чу волчу хенахь цхьаллиг цхьана доӀина жоп делла ма делира ахь, ша дерриге хӀокхахь бекхаман дитина делира ахь», аьлла, лайно эр ду аьлла. Хьан доӀина жоп луш хилча, бехкам бу эццахь, хьайга шен лайш хаттахь, ша мичахь ву аьлла, ша уллехь ву алахь цаьрга. Шега дехнарг луш ву алахь ша. Бехкам бу тӀаккха. Шеца ийманца нисло алахь цаьрга. Шеца ийманца нисло алахь цаьрга. Шеца ийманехь уьш нислахь, массо а хӀуманна бехкам ма бу, иза бехкана жоп ду. Оцу доӀина жоп далар бехкам хӀун бу, хьо ийманехь нисвалар. Хьо ийманехь нисвелча, Дала хьан доӀина жоп луш ду. Оцу доӀина шеко йоцуш. ХӀунда аьлча и доӀа Ӏибадат ду и. ХӀунда аьлча Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь Дала до: «الدعاء مخ العبادة». Ахь деш долу доӀа Ӏибадатан тӀум ю и боху. Кхечанхьа боху: «الدعاء هو العبادة». Ахь деш долу доӀа Ӏибадат ду боху. Ахь Деле ши куьг дӀа а лаьцна хьо доьхуш хилча, хьо Далла Ӏибадат деш ву, хьуна ял ю Деле дехар. Цу ахь дехнарг Дала хьуна луш ду. Ахь деш долчу Ӏибадатан тӀум ю и. Адам Дала кхоьллина ша дерриге а. И ша кхоьллина долу адамашна хьекъал а делла Дала. И хьекъал хьаэцнарг а хуьлу Дала. Хьекъал долчуьнца, кхетам болчуьнца улле вахьа а хиъна, цуьнга дӀаала а, цо хьааьллачунах пайда эца а, цуьнца хан яккха а, цуьнца Ӏа а, самукъане а хуьлу, пайденна а хуьлу. ТӀаккха хьекъал доцучуьнгара ахь дӀабелча хьаэца пайда а боцуш, я хьуна пайда хьабала хьекъал доцуш волчуьнца, цуьнца хан ца йоккху ахь. ДегӀан коьртера когаш тӀе кхаччалц массо а меже шен-шен меттахь а хуьлу шинне, оцу хьекъал долчунна а хуьлу, доцучунна а хуьлу. Оцу хьекъал доцучуьнца охьа а хиъна, хан хӀунда ца йоккху ахь? Сахьтанаш денош, буьйсанаш цунна тӀе а воьдуш, хьа а вогӀуш ма ца Ӏа хьо. ТӀаккха и дегӀ хаза деш дерг хӀун ду аьлча, хьекъал ду. Хьекъал тӀум ю, дегӀ хаза деш дерг. Иштта ахь Ӏибадат до, ахь ламазаш до, ахь марханаш кхобу, ахь хьаж до, закат ло, дуккха-дуккха дика Ӏамалш йо-кх ахь. И Ӏамалш, хьан ерриге а Ӏамалш ахь деш доӀа ца хилча, ахь Деле доьхуш ца хилча, и да хьекъал доцуш волчух тера хуьлу хьан Ӏамал. Хьан Ӏамал, Ӏибадат хаза деш дерг доӀа ду, цундела боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «الدعاء مخ العبادة», ахь деш долу доӀа хьан Ӏибадатан тӀум ю боху. Хьо ламаз дина ваьлча, жима соцунхьа а хуьлуш, Деле деха а доьхуш, ахь динарг къобалдар, хьайн кхин а диканиг далар. Айхьа цхьа дика хӀума дича, Деле и къобалдала дехар. Деле и къобалдала дехар, иза доӀа ду, и Ӏибадат ма ду хьайн. Ахь дина долу ламаз Ӏибадат ду, ахь тӀаьхье деш долу доӀа Ӏибадат ду. Ял, мела. Кхечанхьа боху Дала, веза а, сийлахь а ву Иза: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Бакъ ву Дела Шен дашехь: хьо кхоьллинчу, шу кхоьллинчу Дала боху шуьга, «وقال ربكم», шу кхоьллинчу Дала боху шуьга: «ادعوني», дехийша Шега, «أستجب لكم», Ша аша дехначун жоп лур ду Ша. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», оцу Далла лолалла дарах куралла еш, Далла хьаставала куралла еш, Деле деха куралла еш лелаш берш, уьш жоьжахате гӀур бу боху сийсаз а хилла. Жоьжахате гӀур бу боху сийсаз а хилла. Ахь йина йолу Ӏамал къобалъяр, Деле дехар. Ӏуьйранца, суьйранца доӀанаш дар, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, самаваьлча доӀанаш, хьалагӀаьттича доӀанаш, ламаз дича доӀанаш, ламаз эцча доӀанаш, чуволуш доӀанаш, араволуш доӀанаш, новкъа волуш доӀанаш, ша цхьа хӀуманна тӀехиъча доӀанаш, Деле доьхуш. Цо де-буьйса муха даьккхина? Хьо хьаьжча, доӀанаш. Дуккха а доӀанаш деш хилла-кх цо. Деле дуккха а доьхуш хилла-кх цо. Вайна оцунах хьехам хилийта, вай дахарехь иштта вай хилийта, вай цунна лорах даха дезаш ма дай, лорах ца дахча тӀаьхьакхуьур ма ваций. أستعيذ بالله، «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا», ма боху Дала, веза а, сийлахь а ву И. Бакъ ву И Шен дашехь, шайга элчано хьакховдийнарг хьаэца. Цо де аьлларг де, цо дита аьлларг дита. Цо ма де аьлларг Ӏаддита. Оцунна гена а хила, боху веза а, сийлахь а волчу Дала. Цунна, масала, элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, боху шен дашехь: «من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه». Буьйсанна ша пхьуьйра ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, суннаташ дина ваьллачул тӀаьхьа, я ламазехь, я суннат ламазехь, Бакъарат сурат чекхдолуш тӀаьххьара ши аят цо дешахь хӀора буьйсанна, массо а хӀуманах кхачо йийр ю боху цунна, кхачо. Дуьненан балхах, эхартахь болу балхана. Дуьненан балхана, эхартан балхана кхачо йийр ю, оцу шина аят цо доьшуш лелош далахь, хӀора буьйсанна кхачо йийр ю боху. И ши аят хьо деша а доьшуш дӀавуьжуш валахь, ша долу хӀума, ахь сагатдеш дерг, ахь сатуьйсуш дерг, ахь доьхуш дерг, хьуна хила лууш дерг, оцу долу хӀуманна хьуна Дала кхачо йийр ю аьлла, элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамарш Деле доьхуш, хьесталуш хилла бу. ТӀаккха Нухь-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, 900 шарахь ша дин кхайкхийча, 900 шо, кӀезиг хан ма яц и, шен халкъе дин дӀакхайкхош. Дийнахь, буса. Уьш вовшах кхетча, тӀевоьдуш, цхьаъ ша ваьлча цуьнга олуш. Даима и дин дӀакхайкхош, 900, 500 шарахь къахьегна цо. ТӀаьххьара иймане вогӀург иймане ваьлча, ца вогӀург вогӀур воций хиъча, тӀаккха Деле дехна цо: «فدعا ربه أني مغلوب فانتصر». ТӀаккха дийхира Нухь-пайхамар, Деле салам-маршалла хуьлда цунна: «Ай везан Дела, со эшна ву хьуна, толавелахь». «ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر». ТӀаккха оха стигалана кораш хьадиллира, догӀа тӀедалхош. Лаьтта неӀарш хьайиллира, шовдан кортош хи хьалатоттуш. Дуьне дерриге а бухадойтина. ДоӀанаш деш, доӀа герз муха ду? ТӀаккха иштта и доӀанаш деш Муса-пайхамар, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, цо аьлла: «رب اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم». Ай везан Дела, церан даьхний дӀадаккхахь хьаькхна. Иштта церан дегнаш чӀагӀде. Иймане богӀур болуш бац хьуна уьш, Ӏазап шайна галлалц. «قال قد أجيبت دعوتكما». Муса-пайхамар, ХӀарун-пайхамар и доӀа дичи, баккъала шу шина доӀина жоп делла ша, аьлла Дала, веза а, сийлахь а. Иштта оцу доӀана, тӀаккха Ӏуьйренца, суьйренца пайхамар, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, деш хилла долу доӀанаш уьш леладар. Зенах, зуламах, баланах, унах, цамгарах, массо а хӀуманах хьо ларвеш доӀанаш ду иза, и доӀанаш Ӏуьйренца, суьйренца лелийча, ахь дича, вочу хӀуманах ларвеш, дикачу хӀуманах хьо кхиош, Ӏалашвеш болх бу доӀа, ийманчу волчун герз ду боху Элчано, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, веза а, сийлахь а волчу Дала хьоьга шега деха боху. Ахь дехначунна ша жоп лур ду боху, делахь шеца ийманехь нисло боху. Ийманехь нисло, ша бохург даде боху веза а, сийлахь а волчу Дала. Вай дерриге а Делаца йолу юкъаметтиг вай нисйича, ийманехь вай нисдала а гӀоьрташ, Дала бохучунна вай жоп делчи, и Дела вайна, вай доьхуш долчунна и хьадала кийча ву-кх. Долуш ву иза, даларх оьшур долуш вац иза, тӀаккха къинхетаме ву, комаьрша а ву, тӀаккха хастам бу оцу веза а, сийлахь а волчу Дала, и вай Дела волуш. Шега товжа, Шега деха вай йирш йолуш. Цу веза а, сийлахь а волчу Дала дӀадуьйцург хезачу, хезачу пайда эцаш дойла, берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине а, бани ялсаманица бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.